E aña aki nos ta preparando pa yuda bo un biaha mas ku bo formulario di inkomstenbelasting 2021. Si ta bon, den e temponan aki tur e formularionan ta wòrdu repartí. E fecha di otorgashon ta 2 di ougùstùs. Ke men pa 2 di ougùstùs bo mester a haya bo formulario. E ora bo tin 2 luna pa bo yen'é i pa bo entreg'é. E fecha último en prinsipio ta dia 3 di òktober. Pues djawo pa 3 di òktober kuminsá buska bo dokumentonan i nos ta yuda bo. E kampaña pa yuda yena formulario aki na sede di MEP ta bai tuma lugá e aña aki atrobe pa 13 aña konsekutivo, ta bai tuma lugá desde 16 di ougùstùs. Nos ta bai traha, nos ta bai tin sita pa djamars, pa djaweps i pa djasabra i klaro ta bai tin momentonan espesial pa nos penshonadonan, pa asina nan por bin, pasa un rato ameno, wòrdu yudá i sin ku tin ku warda hopi. Keda pendiente pa e fechanan, nos lo anunsiá e fecha i e oranan ainda den medionan di komunikashon, pero djawo kaba bo por kuminsá buska bo dokumentonan. Ora bon, pa bo paga ménos belasting, pa bo paga loke ku bo debe, pero pa bo no paga di mas, ta importante pa bo yena e formulario i pa e wòrdu yená korektamente. Kiko ta e dokumentonan ku bo tin mester? Wèl, pa kuminsá bo mester tin un komprobante di kiko ta bo entrada, si ta di trabou, doño trabou tin ku duna bo, òf si ta penshun tambe bo ta hañ'é for di e penshunfonds i bo por dedusí sierto gastunan, por ehèmpel interes riba debenan, prima di seguro di bida i si bo tin yunan ta studia na eksterior bo por haya un aftrek, un dedukshon adishonal. Pa esei bo mester tin si un deklarashon ku pa fin di aña pasá e tabata bai skol ainda. Pues kuminsá buska tur e dokumentonan ei, keda pendiente, 16 di ougùstùs en adelante aki na sede di MEP nos ta spera bo pa yuda bo un biaha mas.